Mwasula bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Lero ndifuna ndikhazikike kwambiri pa michitidwe ina yomwe ili yoyipitsitsa yomwe andale amachita akakhala pa mipando. Zipani za ndale zikatenga mpando zikapasidwa mpata ona kuti zilamule dziko lino. 1 zimatenga zinthu za boma ndikuyamba kumagwirisa ntchito. Chikhalireni zinthu za bomazo ndi misonkho ya Amalawi. Amalawi amene ali ndi maganizo osiyanasiyana. Amalawi amene amasapota zipani zosiyanasiyana. Koma amapezeka kuti akutenga zinthu zonse zija ndikuziyika mu ulamuliro ngati zinthu zija nzachipani chawo. Chifukwa chonena kuti chipanicho chikutani kodi? Chikulamula. Chipanitu ndi utumiki chabe. Boma lija ndilokhazikika ndi independent. Nchifukwa mumaona kuti anthu amapitapo ndipo amachosedwapo. Boma ndi anthu aino ake anthu amene amadula misonkho aja ndi anthu. Ndi zimakhala zinthu zomvetsa chisoni kumaona kuti kachipani kena kache kakangokula mphamvu kuti kalowa mboma. Kamapezeka kuti akutenga zinthu zonse zija kuziyika nkhati kuti ndi zachipani. Kumaziyendesa nkhati kuti ndi zinthu zachipani. Mwachisanzo mukuona mmene MBC ikugwirira ntchito. MBC ndi wireless yokhayo yomwe ndithu ikanati kuti izikhala pamene paja ndi kumaphunzitsa anthu ubwino osankha azisogoleri mosayang'ana mbali. Usogoleri wabwino. Koma muona kuti ali bize kumenyera kampeni akuti boma lolamula. Aino ajewa amanena kuti boma lolamula. Tikulakwisa zinthu kwambiri. Ndiye kumabizika ndikumanyoza anthu ena amene akupanga nawo participate pa nkhani za ndale. Kufuna kuti atani kodi alowe alamulenso dziko lino. Anthu amene akazawina azakhalanso mboma momwemo. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri anthu akuluakulu. Andi ndimamva chisoni kwambiri mmene alili Hafule Mvula. Munthu mmodzi amene akuziwa mmene maboma amene amasinthira. Anali ku UDF. Aona ndithu DPP ikutani kodi ikutenga mpando uchi ndikumalamula. Chomwe chimwe aonanso PP ikutani kodi ikutenga mpando omwe uchi. Aonanso MCP ikutani kodi ikulamula. Munthu amene ali ndi experience. Koma osazimvera chisoni khaya ali ndi ana, khaya ali ndi zidzukulu ndikumabwera amene pachapo phwi ndikumakamba against zipani zomwe zili ku opposition. Mosaganizirako kuna kuti siku lina lake izizi zizapanga affect ngakhale ana ake. Sindikudziwa kuti ali ndi ana kapena ali ndi zidzukulu Hafule Mvula. Chifukwa akakhala George Kasakula I think ngati kuti amakanika kusamala banja lawo mchimwene wawo nduja ankapikisana naye kwa bwana umamulembera aziwembu kuti amuphe mchimwene wawo cholinga asale ndi malo. George Kasakula ni munthu wa grade. Ndiye munthu wa grade ngati ameneyo angaongolera Malawi una kuti kusankha kuyenera londolani munthuyo. Mpeka sambo anagwirapo chinthu chanyi nziko munomo chomwe angathe kumakauza Amalawi kunena kuti ayi akamumvere ziganizo izi mutha kulowera uku umene komwe kuli kusogoleri otani kodi oyenerera. Anthu omangobwera pamene pachapo ndikumajiya. Anthu omangobwera pamene pachapo kuti apasidwa kenaka ake ndikumafuna kuwatenga nkhati Amalawi ndi anthu osazindikira. Aloishuwa kuti munthu angakabwere pamene pachapo program ndi program kumakamba za Professor Arthur Peter Mutharika unali ndi wokalamba. Professor Arthur Peter Mutharika anthu amamuona nsanje tuchitipa mmene alili panopa anthuso birthday yaje mapangidwa anthu zaka zake akuziziwa. Ndiye chofunikira ndi chani kumabwera na Mpeka Sambo a George Kasakula a Hafule Mvula ndi kumauza Amalawi kuti musavotere kunena kuti munthu ndi wokalamba. How come? Amalawi inu munayambira kuwauza muja akukuuza kuti iwo woto akavotera chani kuti akavotera munthu wokalamba yemweyo. Chifukwa yeye chomwe akamvotera munthu wokalamba akuyang'ana nzeru zake.
mmene amalamulira dziko malingana ndi mmene zinthu pano pazatani kuti zafikira. Ndi chifukwa yani mukuwatenga zimenezo munayenera kuti muzikafasa kumakauza ana anu. Fo muli ndi manyumba mwe mumachokera mwe ndi azibaleso. Osatenga kugwisa ntchito wireless yomwe ikudya misonkho ya Malawi ndi kumakhala ngati kuti mungatha kuwapangira Amalawi zochita. Mwini mipando ili ndi iti yomwe niyo mungatiuze kunena kuti mungampangire munthu Malawi nsanje tuchitipa kuti azikamvesera maganizo anu. Iwecho chikasola walephera kumanga kuti kokoti kumuzi kwanu aye kukhazikisa bata pachibale panu nkumakhala anthu okangana nkumakanganana malo ndiye mungalozera Amalawi chene kokuti atha kupita kukasankha mtsogoleri wabwino. Kusowa nzeru chifukwa pamene timachita kuonesera tununa kuti inuyo mumakhala muli busy kusapota kunena kuti anthu atani kuti akavotere MCP. Inuyo ngati MCP yakukomerani ngati mukudya nayo bwino zimene zonse kauza ananu fana ndi amene akutha kuona benefit ya MCP ananu. Fo zimene benefit amene ndi ainu osati kuauza Amalawi nsanje kuchitipa kunena kuti akavotere munthu cholinga chokuti inuyobe muzipeza benefit andi ananu azipita sukulu zodula kapena ananu azidya bwino chikhalire na Amalawi amene mukuanamiza kunena kuti asakavotere mtsogoleri amene ali Professor Arthur Peter Mutharika emwe iwo akumuona kuti ndi othandiza inu nkumakanamiza kunena kuti yayi amene musavotere ndi okalamba mumvotere Mnyamata amene alipo pano Lazarus Chakwera. Chikhalire na anthu akuzunzika. Alowe serious. Fo munthu amene angakumvereni zimenezo ndi amenetu ndi ananu. Ngakhalenso abale anu inu akasakula sanga kumvereni. Fo abale anu ndi amene aja mufuna kwatani kuti mugwirisa ntchito mphamvu za MCP zomwezo kumazunza kumafuna kumalanda malo amakolo anu. Akanakhala kunena kuti inu MCP mukumva naye bwino bwezi mukumalimbana ndi azibale anu kumanena kuti bwezi mukangana na malo amakolo anu. Esa mukanapeza ndalama za MCP zo kumakagula malo anu. Nonsense ene mumakhawe na mukutani kuti dziko muno mafuta ambiri kusowa kwa mafuta mukuyenera kukhala pakali ma program ona kuti kodi mafuta ngati dziko tingayapeze bwanji, kodi forex ikuti vutayi tingayipeze bwanji, kodi njala iyi katundu ungokwera daily tingapange njira ziti ndi ziti kumauza mtundu wa Malawi mwa independent ngati wireless ya boma osati kumakwera mbali pomwe chikhalire ni chinthucho ndi cha independent. Anthu amadula misonkho pamene popo munthu amene sasapota chipani amadula msonkho. Munthu oti anthu ali ku opposition akudula nawo msonkho pamene popo. Ndi pamene mungugwisa misonkho amene ndi kumapamenyera kampeni chipani china chake chifukwa chonena kuti ati ayi chili mboma. Ndalama atumalandira akasakula pamene posi ndalama zochokera ku MCP. Ni ndalama zomwe Amalawi akuvutika nazo kuti kukwera kwa katundu amene misonkho nkumakwera amakhala akutani kuti akudula andi bomalo limanyamula kumapitisa ma department a boma kapena ngati ma radio a boma ngati amenewo. Koma lero radio 1 mwaitenga ngati phanga yofuna kuti kwasungonezera Amalawi andi zimene zo Amalawi ito anazisiya kalekale kumvera. Ani pano pa patakhala kuti pali ndithu kukhazikitsidwa mwina lamoyo zoti anthu avote kunena kuti kodi radio 1 TV1 TV2 ikuapindulira Amalawi kapena ikhale kapena ichoke. Ambiri avota kuti imene itani kuti ithesedwe kusapezeke so radio yani kuti radio 1 kapena radio 2 chifukwa ndi zinthu zoti sizikuwathandiza ndani kuti sizikuwathandiza Amalawi. Kantima kumagwirisa zinthu zaboma ngati zachipani ndi kameneko lero ndizichazwa kuti ku Bingu Stadium ija namangidwa ndi bwalo la masewero aino ake mayuthi amasangalala amene kuja ko makaonera yani kuti makaonera mipira yawo ndi kuja mwamba makapanilirako kumaphwanya ma program a mpira ndi kumaika ku ma program ana achipani. Nonsense kugwisa ntchito mphamvu molakwika pakatundu wa yani kuti pakatundu wa boma. Ngati pali chipani chomwe chagwisa so ntchito molakwika katundu wa boma ndiye chani kuti chipani cha MCP. Tikuyenera kumapanga zinthu moganiza, tikuyenera kumapanga zinthu mofuna kupitisa dziko lathu lino pasogolo. Osamapanga zinthu khala ngati kuti sitikuganiza kuti mawa limasintha. Kunali anthu ambiri pamene pa radio 1 radio 2 zisanzo ndi zimene zozo mukanatha kuona andi munali anthu ena kuti mubwerese kusintha
kuti anthu aone kuti ayi ulamuliro wa MCP tu radio inkagwira